Estudante finalista tantu husi eskola públiku no privadu, ohin loron partisipa ezame nasionál tinan 2023, tuir kalendáriu edukasaun. Tuir kalendáriu edukasaun, loron 16 fulan Outubru, eskola hotu-hotu iha territóriu Timor-Leste realiza ezame nasionál durante loron haat. Diretór Eskola Koléjiu São José Operário, Padre César Magno hatete, durante tinan tolu estudante sira tuir prosesu aprendizajen, no ohin sira prontu ona tuir ezame nasionál. Sin, ha'u hanoin iha ohin, hanesan ita hatene ohin tuir kalendáriu edukasaun nian, ohin 16 ne'e ita halo ezame nasionál. Ezame nasionál iha nivel territóriu Timor laran tomak. No Eskola São José Operário, Koléjiu São José Operário, prontu. Ya, so ohin iha abertura ba iha ezame nasionál iha Eskola Koléjiu São José Operário ne'e, hatete ami ba estudante sira katak durante tinan tolu sira estuda no sira prontu para hasoru teste ida ohin nian. Hanesan finalista ba 12º ano, ne'e mós finalista ba iha terseiru siklu nian hanesan nonu ano. Sira rasik sira prontu para atu tuir ezame nasionál ne'e. Husi Eskola Koléjiu São José Operário ne'e sira nivel nonu ano. Nonu ano, 198 pessoas. Sira 12º ano mak 217 pessoas. Iha estudante ne'ebé la tuir? Iha, por enquanto, iha kinta, kuandu sira simu kartaun de ezame ne'e, hotu-hotu prezente. Ya, mas rezultadu orsida tanba ohin formatura, hotu-hotu iha kinta ne'e, simu kartaun de ezame, hotu-hotu tuir. Simu kartaun, maibé depois de orsida ita haree, iha ezame ne'e, klaru ke hanesan ohin iha formatura, hotu-hotu kompletu. Orsida mak iha lista ezame, tenke haree lista prezensa ne'e, será ke balu ke tala horisehik ke ohin mai mak moras karik, tanba ohin ita la halo absensia, sira tama diretamente iha sala de ezame. Maibé, klaru ke ohin 100% sira partisipa hotu iha ezame nasionál. Ya, ha'u hanoin iha mensajen ba estudante sira, katak ne'e, moris ne'e, ya, moris ne'e ezame ida. Moris ne'e ezame ida. Kada ezame ne'e sempre husu buat ruma mai ita. Ya, la katak iha ita-nia ema, hanesan ema ne'e, umanu la ema mak halai husi buat ida naran ezame ne'e. Ezame moris nian, ema ne'e mós iha mundu akadémika, ita hatene katak iha ezame. Ezame pasa ba iha etapa ida. Iha tempu ikus hanesan nonu ano, hakarak lakohi sira tenke pasa ba iha 10º ano iha ensinu sekundáriu. Entaun ensinu sekundáriu, wainhira tinan tolu halo estudu, remata ba iha sekundáriu no pasa ba iha ensinu superiór. Ne'e ezame. Entaun, oinsá mak sira hatudu sira-nia sira prontu, hatudu orgullu ba sira-nia an rasik, hatudu orgullu ba inan-aman, no ba profesór sira katak durante tinan tolu sira aprende, no ohin sira prontu para atu hetan teste hosi eskola rasik ou hosi edukasaun rasik ba sira-nia kualidade. Ne'e mensajen ba sira, buat ne'ebé sira aprende, ezame nasionál ne'e semana ida. Loron haat, loron tolu ba iha ezame lokál. Maibé ezame moris ne'e nunka para. Entaun atu katak sira prontu nafatin moris hanesan estudante, no hanesan ema ne'ebé di'ak, la'ós de'it iha kakutak, maibé mós iha fuan hanesan ema ne'ebé di'ak, estudante ne'ebé di'ak. Susesu ba sira, halo ezame hodi di'ak. Portantu, totál estudante husi Koléjiu São José Operário, husi ensinu báziku, terseiru siklu, hamutuk 190, no husi sekundáriu jerál, hamutuk 260 mak tuir ezame nasionál. Enkuantu diretór Eskola Sekundáriu Jerál 10 de Dezembru, Martinho Corsenho afirma, estudante terseiru siklu husi 10 de Dezembru prontu ona tuir ezame nasionál. Eskola Sekundáriu 10 de Dezembru preparadu hahú husi anu letivu foun ne'e preparadu ona para atu hein be ezame nasionál i ohin loron ita-nia ministériu realiza duni ezame nasionál ba primeira dia. Iha totál estudantes ne'ebé maka daudaun eziste ne'e iha 736 ne'ebé maka sira eziste, i ida-ne'e maka agora daudaun sira tuir hela ezame. Iha na'in 10 maka ausentes, katak sira-ne'e la tuir ezame, tanba parese ke iha dokumentu ruma maka hanesan la kompletu ka, ou sira hanesan sai tiha de'it karik, ida-ne'e maka sira to'o ohin loron sira la iha. I estudante ne'ebé maka tuir ezame, i ninia dokumentu kompletu, tuir kritériu atu tuir ezame ne'e, ema ida maibé ohin nia la mai i to'o ohin loron ami seidauk hatene informasaun klaru. Se nia mai fali, entaun, primeiru, karik nia mai, tanba saida mak ohin nia la mai, tenke família ruma mai aprezenta ba eskola katak razaun hanesan ne'e mak nia la mai. Hodi ida-ne'e maka orsida ami sei eskola sei halo fali karta ida ba munisípiu para sira bele tuir fali ezame segunda chamada. Enkuantu totál estudante husi ensinu sekundáriu jerál, dezde dezembru ne'ebé partisipa iha ezame nasionál, hamutuk 736. Reportajen Olívio Silva, Sandro Barros, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.